hadirin. Kadang-kadang kula panjenengan nyambut gawe carane halal, angsal bayarane yo halal, akhirnya ditumbasaken daharan, ditumbasaken panganan ten warung. Prosese masake mangan ayam belai sing warunge kadang-kadang mung ngerti niki carane halal apa haram belai, napa dibeleh napa mung dituklek dicepitno lawang, kula panjenengan boten ngerti. Akhirnya tetep ditumbas didahar. Senajan yatrane ge numbas yo halal, ning barang sing ditumbas najis haram, didahar keluargane akhirnya kleben barang haram. Moko dadi 40 dina atine gelap, donga ibadahe mboten ditrami kalian Allah, ning kula panjenengan mboten nyadari. Akhirnya kedah diproses dicucikaken melalui proses mujadah 40 hari. Niki lho fungsine ten sholawat wahidiyah. Sebab tatkalane menungso sik kecampuran barang najis kegelapan, ngantos pecah sowan dhateng ngarsanipun Allah dalam kegelapan, moko menungso niki diarani suul khotimah. Ganti menika sholawat wahidiyah bukan hanya sekedar sholawat gebyar-gebyar kegiatan sholawat, tapi balekaken citra nilai kula panjenengan sebagai menungso, diproses, diolah, didandani kanthi dibetoten bingkil naminipun beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab Rasulullah niki bingkile menungso kangge dandani menungso supaya balike menungso dhateng ngarsanipun Allah tetep beto citra nilai-nilai menungso. Mboten namung lahire ketinggal menungso, ning batine sanes menungso, benjing tatkalane batine sanes menungso kali Gusti Allah diwujudno sanes menungso, ugi mboten dimulyakaken kalian Allah, ugi bakal disiksa wonten jerone neraka. Sebab ten neraka niki kathah-katahe wujude pun boten menungso. Sebab tatkala di akhirat si wujud menungso kali Gusti Allah tasik dimulyakaken sebagai anak turuni Nabi Adam sebagai menungso. Lah inilah para hadirin wal hadirat, monggo kula panjenengan mujadah 40 harian dirampungaken dalu menika. Kita estu jerit nyuwun dhateng ngarsanipun Allah, nyuwun syafaatipun beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ugi nyuwun nadroh tarbiyah ingkang dados mu'alif sholawat wahidiyah. Mugi-mugi kula panjenengan diangkat derajatipun dados nilai menungso nggih lahir lan batine min hada ila yaumil qiyamah. Allahumma amin. Monggo para hadirin mendapatkan bonus gajian di kantornya atau di pabriknya atau di pekerjaannya. Akhirnya gajian ini separuh disingitaken. Engko lek tak dudono ibu kabeh, tak dudono bojo dientekno dijaluk kabeh. Akhirnya sing separuh disimpen disalap ten kesake utawa ten kopiahe utawa ten tase. Sing separuh disukaaken ibuke. Ki lho Bu, oleh bonus, oleh THR. Ibuke tanglet, mosok THR-e mek sakmene, Pak? Bapake njawab, iya ya mek sakmono kuwi. Niki lambene ning atine tetep boten saged goroh. Nggih napa nggih? Sing separuh tak singitne mesti boten saged goroh. Sak jahat-jahate tiyang diarani penjatengi, tatkala ning nglakoni kejahatan tetep krasa lek niku salah. Nggih napa nggih? Maling, rampok, kenging apa lek maling nyolong iku kok melayu? Ya ngerti lek duduk weke, Pak. Tiang korupsi, kenging apa kok ya singit-singitan? Sebab ngerti lek niku salah. Hati niki mboten saged dibohongi. Hati mboten saged dusta. Singgo lamun menungso niki disetir dugi atine, ditata uripe dugi fitrah hati nur aini, moko prilakune menungso mesti sambung terus kali Gusti Allah sing diarani nur ketuhanan cahaya ilahiyah. Moko nilene kun fayakun kados gerak-gerike dados kehendakipun Allah Subhanahu wa taala. Moko mbah-mbah kula jenengan, leluhur-leluhur kula jenengan anggenipun pesen ten putune, ten anak-anake, ten sinten mawon mesti gawe nilai ati, Pak.
Mbah kula badhe tindak ya le sing ati-ati. Mbah kula badhe teng mriki ya le sing ati-ati. Kok mboten gawe nilai sing moto-moto? Kok mboten gawe nilai utawa ucapan sing sikil-sikil? Le saiki ndek embong wis rame mobil akeh. Lek mlaku sing moto-moto nate napa ngoten? Mboten nate. Lek mlaku sing sikil-sikil mboten nate. Mesti pesene sing ati-ati. Karepe napa? Gawin ukuran krasane atimu. Tatkalane krasa atimu iki krasa iki dudu wekmu aja dicoba. Tatkalane atimu krasa kowe nglakoni ngene iki nglarani wong liya aja dilakoni. Dadane kowe krasa ngene gawe tukaran aja dilakoni. Gawin ukuran atimu sebab atimu iku ora iso ora iso ngapusi, mesti nyambung terus dateng ngarsanipun Allah. Itulah yang disebut fitrah hati nur aini cahayane iman. Krana sayang menungso tatkalane diturunaken ten alam dunya dibungkus fisik jasmani. Kadang-kadang fisik jasmani nggih nuwese kecampuran barang haram. Wong tuane anggene nyambut gawe gak ngerti halal haram, akhirnya didahar kali ibune sing hamil. Akhirnya dadi gedhekno anake ning sono kandungan. Begitu anake lahir ugi didulang teko nyambut gawe sing orang halal, didulangno digedhekno anake. Kami mengabdikan diri Tung dari kondisi keadaan menungso piyambak-piyambak. Lan keadaan nilene menungso ternyata para hadirin. Al-Fatihah. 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 Ar-Rahman. Al-Fatihah. Allahumma ya wahid ya ahad ya wajid ya jawad sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad fi kulli waqtin wa nafsin bi adadi ma'lumatillah wa hudati adati. Allahumma ya wahid ya ahad ya wajid ya jawad sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad fi kulli waqtin wa nafsin bi adadi ma'lumatillah wa hudati adati. Allahumma ya wahid ya ahad ya wajid ya jawad sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad fi kulli waqtin wa nafsin bi adadi ma'lumatillah wa hudati adati. Allahumma ya wahid ya ahad ya wajid ya jawad sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad fi kulli waqtin ya wajid ya jawad sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad fi kulli waqtin wa nafsin bi adadi ma'lumatillah wa hudati. Allahumma ya wahid ya ahad ya wajid ya jawad sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad fi kulli waqtin wa nafsin bi adadi ma'lumatillah wa hudati adati. Hadza zaman radhiyallahu an singgo mbuaken manfaat maslahah barokah saageng-agengipun lahir batin kangge pribadi keluarga kula panjenengan fitni wa dunya wal akhirah. Allahumma amin. Kangge para rawuh, para hadirin lan rencang-rencang hadirin para rawuh kusipun selamat datang Bapak Lurah. Punten matur suwun lan daya mugi-mugi angsal manfaat barokahipun lan kula saking derek Mas Agus jamaah saking kajian. Apunten Yai niki sing ditangletaken perkawis syahadat. Nabi sanjangipun mangertos
Jadi namanya arti saya bersaksi pada Allah bahwa Nabi Muhammad utusan Allah. Nah, perkawis niki ingkang sing ditangletaken dereng nate semerep berkeripun menika Kanjeng Nabi. Nuwun penjelasanipun dumateng Kyai, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nani Bapak kula. Kinten-kinten saksi ngeten iki saksi yang bener napa saksi palsu? Ya palsu, Pak. Mboten saged. Lah ketika kula panjenengan asyhadu alla ilaha illallah, saya bersaksi bahwa tidak ada Tuhan selain Allah. Kok lamun enten tentang tiang lekang, yuk sampean kok wani-wani dadi saksi lan nyekseni. Le ora ana pangeran kejaba Gusti Allah. Kapan rika pedhuk Gusti Allah? Jawe napa? Mboten saged lek dereng ngerti ilmu kajian ketauhidan, Mbak. Sing diwarani saksi nyekseni niku mana kula jenengan, makane kalimat tauhid asyhadu alla ilaha illallah niki enten rangken-rangken sing kudu dipahami diterapno. Asyhadu nyekseni ingsun an ing setune kelakuan iku la ilaha, ora ana pangeran, la ma'budah illallah, ora ana pangeran kang berhak disembah kejaba Gusti Allah. Sing nomor kali asyhadu nyekseni ingsun an ing sedune kelakuan iku la ilaha ai la maujuda illallah, ora ana kang wujud kejaba wujude Gusti Allah. Semuanya ndak ada yang wujud, yang punya hak wujud, yang punya sifat wujud itu adalah Allah. Krana kula panjenengan sebagai makhluk iki hakikate ora wujud. Ning kok wujud, diwujudilah sebab diwujudno Allah. Maka kula panjenengan kedah menyadari bahwa wujud kula panjenengan adalah diwujudilah diwujudno Allah. Kula panjenengan kedah menyadari kekuatan kula panjenengan dikuatilah sebab dikuatno Allah. Kula panjenengan kedah menyadari gerak kula panjenengan diharokatilah digerakno Allah. Maka penerapannya la haula wala quwata illa billah, ora ana daya kemampuan kekuatan gerak diam kejaba kekuatan gerak diam digerakno Allah. Kula panjenengan dikenging nyadari ketika menungso kula panjenengan pun nyadari sifat-sifat Tuhan diterapno di jiwa rasa, maka kula panjenengan disebut kenal kalau sifat Gusti Allah. Maka mengucapkan asyhadu, saya bersaksi bahwa tidak ada Tuhan yang berhak disembah, tidak ada Tuhan yang wujud kecuali wujudnya Allah. Disadari kula panjenengan berarti nyocoki kalih keadaane Gusti Allah. Maka syahadat iso ngepas, Pak. Kanjeng Nabi ngoten. Kanjeng Nabi tidak hanya wujud lahir menungsane sing disebut Muhammad bin Abdullah. Kula panjenengan menyaksikan kerisalane tugas ruhaninya sebagai Kanjeng Nabi. Maka kula panjenengan kedah menyadari bahwa wujudnya manusia ini bisyafaati Rasulillah sebab nur Muhammad. Maka kula panjenengan niki nyambungi wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kerisalahan Rasulullah. Senajan Muhammad bin Abdullah kula panjenengan boten nate kenal, boten nate ketemu, tetap keyakinan risalahnya dicepno ten jerone manah. Berarti kula panjenengan mengakui bahwa risalah kerasulan ini hak sebagai penyaksian. Yang niku diterapno ten sholawat wahid dia. Moko sebutane sholawat penjiwaan, nilai-nilai tauhid, nilai-nilai keesaan Tuhan. Lan ugi dijabarno ringkese kangge kula panjenengan ya Sayyidi ya Rasulullah. Yang melalui proses semuanya mujadah 40 hari dilampaui. Lah kesempurnaan dari seluruh pengamal juga begitu. Tetap mujadah 40 hari itu dilakukan sebetulnya. Maka supaya mudah, karena mujadah 40 hari itu ibarat bangun rumah, pondasinya pondasi cakar ayam sepatunya. Kalau seandainya membangun rumah tanpa pondasi, bangunan temboknya menjulang tinggi indah, semuanya terbuat dari marmer yang indah, interior eksteriornya sangat indah, tapi tidak ada pondasinya,
jangan kena gempa. Krungu tanggane watu rada banter omahe roboh misalnya. Karena apa? Nggak ada pondasinya. Hidup jiwa kita pun begitu. Sehingga mujadah 40 hari itu ibarat pondasi, ibarat nanam pohon itu akarnya ditancapkan yang dalam ke tanah. Tidak hanya sekedar bibitnya atau bijinya ditaruh di atas tanah. Karena apa? Kalau bibit biji cuma ditabur di atas tanah, nanti tumbuh akarnya tidak menancap, maka mudah roboh tubuh itu, pohon itu. Demikian pula jiwa manusia. Maka dan wakibian ini untuk kesempurnaan kekuatan pondasinya harus mujadah 40 hari. Pengamal-pengamal yang sudah lama pun diharapkan mujadah 40 hari. Krono dalam perjalanan hidup mungkin pondasinya agak sing wis kropos. Pondasinya banyak yang rusak. Dikhawatirkan nanti lek kena gempa gampang roboh. Maka supaya ringan pengamal lama, pengamal yang sudah kawakan tetap istiqomah mujadah 40 harian, minimal 6 bulan sekali dengan bersamaan menyongsong mujadah kubro, ada mujadah 40 hari. Sehingga kanggo pengamal kula jenengan yang belum pernah mengamalkan 40 hari ning usbu'iyah sergep niki dianjurkan supados mujadah 40 hari. Terus yang kedua, kenapa kok harus pakai sholawat waqidah sedangkan sholawat itu banyak? Kalau sholawatnya tetap sama, tidak ada perbedaannya. Sholawat satu dengan yang lainnya, yang membedakan itu cuma isi kandungan doanya. Di dalam kitab Matoli'ul Masyarot, syarah kitab Dalailul Khairat, karangan Syekh Muhammad Mahdi bin Ahmad bin Ali bin Yusuf Al-Fasi, sholawat itu jumlahnya pada saat ini dikarang kitabnya dihitung oleh Syekh Muhammad Mahdi, jumlah sholawat itu pada saat itu sudah 12.000 macam sholawat. 12.000 macam sholawat. Nah kalau sekarang sudah berapa? Pada zaman itu sudah 12.000. Loh, yang membedakan itu sholawatnya apa? Ada 2 sholawat dikelompokkan menjadi 2, sholawat maksurah dan ghairu maksurah. Sholawat maksurah itu sholawat yang redaksinya pendek. Umumnya redaksinya Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, itu sholawat maksurah. Yang kedua sholawat ghairu maksurah. Sholawat ghairu maksurah itu redaksinya panjang. Yang panjang itu bukan redaksi sholawatnya, tapi redaksi doa-doa yang digandeng dirangkai dengan sholawat. Jadi doa-doanya yang disebut sholawat itu lafaz sholla, sholli, shollu bergandeng dengan nama Kanjeng Nabi Muhammad atau dhamir yang merujuk kepada beliau. Contohnya Allahumma sholli, karena ada lafaz sholli maka ini disebut sholawat. Kok bisa disolawat? Karena ada gandengan Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallu alaih. Dan ini ya perintah sholawat. Jadi tidak ada sholawat itu lama, sholawat itu baru. Semua sholawat itu kepada beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang membedakan cuma doa-doa yang dikarang ditaklif oleh para sahabat, para tabi'in, para ulama-ulama salafus sholihin, para sultan aulia. Yang kategori sholawat ghairu maksurah, misalnya ada yang disebut sholawat tafrijiyah. Ini karangan Syekh Ibrahim At-Tazi Al-Maghribi. Redaksinya bagaimana? Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin. Ini redaksi sholawati. Tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil qurabu ila akhir. Ini doa-doa. Kenapa kok disebut sholawat tafrijiyah? Karena ada doa wa tanfariju bihil qurabu. Ada lafaz wa tanfariju, maka oleh mu'alifnya, penyusunnya disebut sholawat tafrijiyah. Tapi umumnya di Indonesia disebut sholawat nariyah. Ada sholawat fatih, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa. Macam-macam. Ada sholawat ghazaliyah, ada sholawat qadiriyah, ada sholawat masyisiyah, ada sholawat macam-macam, munjiat.
tunji nabiha, karena ada tunji nabiha. Nah ini semua yang membedakan itu cuma doa-doa. Lah umumnya sholawat-sholawat doa-doa yang dirangkai, dikarang, disusun pada zaman-zaman dulu itu umumnya lebih banyak untuk mengatasi persoalan-persoalan lahiriah, persoalan dunia, yang sehingga kita semua padahal hidup boten namung ten dunya tok, perpindahan alam ke akhirat ini yang lebih penting. Wong pindah ten alam akhirat diwastani jere maut mati niku yang menentukan adalah perpisahan ruh dengan jasad. Ketika niku sadar tauhid ten Gusti Allah diwastani husnul khotimah atau tidak. Maka ketika orang pisah rogo karena tidak terbiasa nyebut Gusti Allah, nyebut Allah ning atine ora katut, moko dheweke ketika terbiasa ingat selainnya itu tatkalane sekarat nyebuti ya mungkin sing sering diilingi. Nah, orang sadar ten Gusti Allah berarti diwastani suul khotimah. Maka ketauhidan sadar datang Allah, iman tauhid sadar artinya yakin ten Gusti Allah, inilah persyaratan orang yang disebut husnul khotimah. Maka doa-doa yang terkandung di dalamnya dan sholawat wahidiyah, maka disebut sholawat wahidiyah, wahidun yang maha satu, tidak ditambah iya nisbah dan tak marbutoh menjadi bunyi wahidiyah, disebut sholawat sing digandeng dirangkai kali doa-doa kangge naudaken nyuciaken nyadarno madango ati sadar maring Gusti Allah. Ngoten. Dadi cara gampange ibaratnya kita itu makan masuk warung, bilang sama bakuli atau yang jual, Bu, pecel. Akhirnya yang keluar di piring itu nasi dicampur pecel. Bilang sama bakulnya, Bu, gulai. Akhirnya nasi dicampur gulai. Bu, soto. Nasi campur soto. Nasi itu ibaratnya sholawatnya, gulai, rawon, pecel, soto ibarat doa-doanya. Maka ketika kula panjenengan mau makan, suka pecel ya silakan. Sing siji suka remene gulai ya silakan. Sing penting disesuaikan dengan selera lidah kita masing-masing. Sholawat pun demikian. Sholawatnya podo sami ibaratnya nasi, tapi yang berbeda lauk pauknya. Ada sholat nariyah, munjiyah, sholat jatul qulub, macam-macam ada sholawat wahidiyah. Nah inilah lauk pauknya disesuaikan dengan kondisi kebutuhan kita. Nek kepingin uripe tenang tauhid, sadar nang maring Allah, iso husnul khotimah wujude sadar, niki dumone rangkeane disebut sholawat wahidiyah. Lah kangge yakinaken panjenengan ya kudu sregep mujahadah, sebab ibaratnya makanan tidak hanya dipahami komposisi makanan, cara masak, tapi betul-betul dirasakno. Jika panjenengan iso yakin, tibake gule iki enake koyo ngene lho. Aku ingin mung diceritani tok lek gule iku nikmat. Sehingga kudu harus dimakan. Itu seperti itu. Nah caranya makan di pagi dia ya purun mujahadah. Tapi dipahami Mbak seperti itu. Jadi ibaratnya Allah itu memperingatkan manusia. Karena kebanyakan di antara kita itu mengaku Islam ning ora Islami. Mengaku punya iman ning ora beriman. Makanya sampai Gusti Allah niku tanglet mempertanyakan, alam yakni lil ladina amanu an tasya'atu qulubuhum wa ma nazala minal. Gusti Allah sampai mempertanyakan. Yang ditanya apa sing dipertanyakan? Tidak mempertanyakan berapa banyak kamu ibadah, sudah berapa banyak kamu istilahnya berjamaah, berapa kali kamu naik haji, berapa juta kamu sedekah infak. Allah mempertanyakan kapan atimu khusyuk eling sadar maring Allah. Kapan gue ikut sadar maring Allah sehingga perkara kebenaran itu manjing di dalam jiwa hatimu. Apa pantes Gusti Allah manjing rasa ing dalam hatimu? Apa hatimu pantes gawe manjingi iman nang Gusti Allah? Sehingga inilah yang dipertanyakan Allah,
kula panjenengan tidak hanya sekedar ngaku Islam, tapi harus betul-betul Islami sesuai dengan tuntunan Allah. Tidak hanya sekedar ngaku punya iman, tapi betul-betul beriman. Iman itu tinggu, orang mau gak ada percaya nang pangeran ning ora tahu tinggu. Ada orang yang kadang-kadang nggak pakai kopiah, ditanya punya kopiah, punya, di mana di rumah, gak tinggu, artinya tidak berkopiah. Rata-rata semua orang itu punya iman, tapi jarang tinggu. Ojo meneh nang pasar tinggu iman. Jangankan ke kantor imani dinggo, jangankan ke kebun imani dinggo, dan jeruni masjid musola gak dinggo kok. Gitu. Sehingga sampai ke masjid ada penitipan sepeda motor, ada penitipan sandal. Karena apa? Tidak semua orang masuk ke dalam masjid itu mesti nggawa iman, gawe iman. Sedangkan kita semua ngaku punya iman, jarang dinggo wong salate Allahu Akbar. Lesani nyebut Allahu Akbar nek atine gak ilang pangeran kok. Sering saya beri contoh, apa meneh dadi karyawan sing nyambut gawe bayarane mingguan. Salat duhur kok sore jam 4 bayaran. Allahu Akbar. Ndak eling nang pangeran, sing dieling kok bayaran dibagi. Iki ge cicilan sepeda motor sakmene iki, bayar koperasi sakmene. Waduh, kita golek nang dine kurang iki. Kancane delok ketok salate kusuk nangis-nangis ngono, Pak. Padahal nangisnya orang nangis padina perkara nangis bingung golek utangan malih niki. Iya ta? Allahu Akbar protes pilih. Padahal ngitung waduh bayaran sakmene iki bayar koperasi cicilan sakmene sepeda motor sakmene iki bocil njaluk sakmene bayar arisan sakmene kurang golek nang dine. Kaya nangis kusuk-kusuk padahal nangis bingung golek utangan. Atine ngadepe kaya lesani nyebut Allahu Akbar. Sehingga banyak Allah mempertanyakan penipuan-penipuan terhadap iman itu. Akhirnya Gusti Allah niki kepingin dandani imane menungso, musibah bencana bolak-balik diturunaken supaya napa? Supaya menungso gelem jerit nang pangeran. Sebab umumnya kalau panjenengan gelem bengok-bengok, ya Allah lek pun dikeplek nih mbek pangeran, gitu. Dikeplek nih dengan musibah. Enten bencana musibah gunung meledos, banjir, tsunami, macam-macam. Kira-kira wong sing biasa meso-meso kira meso-meso napa ya Allah. Senajan dinten meso-meso, Pak, ora tau eling pangeran. Tatkalane enten musibah bencana mesti bengok-bengok ya Allah. Boten mungkin hancur banjir, boten mungkin ngoten kok. Gitu. Mesti ya Allah. Tuh. Kula jenengan niki kepingine mepet nang pangeran apa dipepet be pangeran? Lek dipepet cemet kula jenengan. Lek dipepet itu jelas loro. Sebab be pangeran dipaksa sadari kula jenengan. Dipepet be pangeran dikai musibah, dikai masalah, dikai bencana niki artinya dipepet be pangeran. Sebab napa? Ciri pengen tak enteni ora mepet-mepet, ora nyedek-nyedek, ora sadar-sadar. Saiki mbek pangeran dipepet dicedheki disukani masalah. Lek pun enten masalah gelem bengok-bengok ten pangeran. Kula jenengan nggih para pengamal lho, serowo gedhe mujadah lek duwe hajat kok enten masalah. Lah inilah kestabilan istiqomah kula jenengan supaya napa? Supaya diparingi berkah kali Gusti Allah. Lek pancene Gusti Allah pun ngenas sedaya menungso niki dihancurkan mung gara-gara segelintir orang sing nglakoni salah, nglakoni dosa, dijak tobat ora gelem. Ya kula panjenengan lek pancen lahiriah gak iso dislametno, sing penting nyelametno atine tatkala pisah roh kali roko Gusnul Khotimah. Sebab napa? Ibarat kula jenengan dicokot semut, lek nyokot lorone saged lumrah sampai abu. Akhir kula jenengan ngamuk, mboten namung sing dipejahi semut setunggal sing nyokot, tapi sak semut-semut kabeh sak kancane sak leng-lenge diobong kabeh kali sing cokot mau. Mungkin apa nggih? Menungsa iki ngoten, Mbak. Kula jenengan dijak ndonga masyarakat males. Mriyatinaken kondisi umat males. Tempat pitik itu ngene nganggo umat masyarakat. Allahumma barik fima khalaqta adil fataya. Dungakno alam, dungakno umat masyarakat, dungakno jami'al alamin. Dijantung males, akhire Gusti Allah rumangsa dilarani kali wong sing nglakoni maksiat,
Senajan kula panjenengan boten nganti nglakon nderek maksiat, akhirnya diobong kabeh dituri bencana, nggih boten pilih kasih. Nah inilah kondisi kula jenengan ten zaman akhir. Kanthi menika kula panjenengan dipun ajak nyegep mujadah istiqomah minimal kangge nyelametno manah kula jenengan supados husnul khotimah. Allahumma amin. Nah di situ asal mula kenapa juga dilaksanakan di makam Mas Sayusin Mataram ini, karena yaitu saya tadi saya pakai rasa. Ternyata mujadah ini juga mengakibatkan rasa ini semakin peka. Makanya nonton tawasul ten mriko kok langsung dijawab, tapi sing jawab ibu kula lak sami mawon. Ternyata dijadikan mujadah. Nah, itu asal mulane sholawat wahidiyah niki wonten mriki saged diterangi saged diamalaken sedanipun sederek-sederek sing ten ngagem niki ya. Nah, niki kula pun kalian mantap karena selama perjalanan 40 hari ini saya dikawal ditemani kalih bapak ibu kula, adik kula, pak de kula. Sebenarnya sederek-sederek kula saking caru niki ngamping. Karena niku kula yakin dan kula pangestu dan doanipun saking panjenengan. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, terima kasih. Kula jelaskan kenapa kok harus 40 hari. Tadi sudah saya jelaskan dengan proses untuk mengembalikan nilai manusia karena sudah dikotori keadaan dunia, tetap diamalkan 40 hari. Dawuh-dawuh hadis-hadis perintah-perintah Allah hitungan 40 hari itu hitungan kesempurnaan. Maka sampai ada hadis yang mengatakan man amila lillahi arba'ina yauman illa dhaharat ya nabiul hikmati min qalbi ala lisani. Ora ana sujine amal sing dilakoni karena Allah ikhlas murni, ora usah suwe-suwe. Cukup 40 dina. Wong kudu nglakoni amal 40 dina rutin. Illa ya nabiul hikmati min qalbi ala lisanihi, pasti akan memancar sumber-sumber nur hikmah keberkahan dari dalam hatinya sampai memancar pada kehidupannya. Hitungan 40 hari Rasulullah dan Gua Hira niki juga 40 hari. Rasulullah diangkat jadi Rasul juga 40 hari. Bahkan hitungan orang kesempurnaan dianggap dewasa niku 40 tahun, Mbak. Moko sopone wong man balagha arba'ina sanah walam yabul khairu syarahu falyatajahaz finna. Sopone wong sing wis usiane 40 tahun ning kebagusane dereng ngalahno keelekane, moko cepat-cepat dadi penduduk neraka terus Kanjeng Nabi. Wis umur 40 tahun sik petakilan, moko wong iki calone dadi penghuni neraka, naudzubillah min dzalik. Hubungan doa dengan ijabah, hubungan permintaan dengan yang dikabulkan niki juga kesempurnaan memakan 40 hari. Moko sinten tiyange sing gelem donga rutin istiqomah 40 dina napa sing dadi hajate insyaallah diijabahi kanthi diwidani kali Gusti Allah. Napa saged njupuk mek 30 dina nggih mboten saged, wong kesempurnaan niku 40 dina. Dadi kesempurnaan sampai angsal ridani Gusti Allah niku dites diuji dangune 40 dina. Lek durung 40 dina kadang-kadang yo diistidrot di pangeran, dilulu wae. Dikeki ning diantemno, diuncalno, entek-entekno ngoten. Jadi kula panjenengan dilatih dengan mujadah 40 hari supaya nopo ngetes keyakinan kula jenengan sebagai bentuk kekuatan pondasine urip dincepno ten jerone manah nglampahi mujadah 40 hari. Katen para hadirin matur nuwun. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi pertemuan kula panjenengan dalu menika estu beto berkah dipun ridani kalian Allah wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa hadza zaman radhiyallahu an. Monggo kita tutup sareng-sareng kanthi waosan sholawat as-sholatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah.